Мӕздӕджы физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс кадджын уавӕрты байгом кодтой 2016 азы. Хъыгагӕн, аразджыты аххосӕй спортӕй архайын кӕй фӕндыд, уыдоны ма бахъуыд афӕдзы ӕрдӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ныр физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс канд горӕты фидауц нӕу, фӕлӕ ма у фидӕны олимпаг спортсменты куырдадз. Комплексы куыстыл нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Хаджимӕ, райдайут, зӕгъгӕ, ахӕм япойнаг ныхӕстӕй пайда кӕнынц скӕсӕйнаг хъӕбысхӕсты. Спортсментӕ йӕ куыддӕр фехъусынц, афтӕ кӕрӕдзимӕ фӕлӕбурынц ӕмӕ тохы бацӕуынц. Александр Швецов та ацы дзырдӕй 30 азӕй фылдӕр пайда кӕны. Фӕлӕ, хъыгагӕн, а фӕстаг рӕстӕг йӕ чысыл хъомылгӕнинӕгтӕ тренировкӕтӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты нӕ кодтой. Раздӕр-иу сӕхи ерыстӕм цы бӕстыхайы цӕттӕ кодтой, уый бапиллон. Ныр сын фӕзынд ног спортивон зал. Чысыл спортсментӕн сӕ гӕнӕнтӕ дзӕвгар фӕуӕрӕхдӕр сты. Ныр 200 сывӕллоны сӕхицӕн раргом кодтой япойнаг хъӕбысхӕсты сусӕгдзинӕдтӕ. После обеда, начиная с 2 часов и до 9 вечера этот зал забит буквально. Детишек очень много, и мальчиков, и девочек. И, в принципе, вот благодаря, конечно, вот это таким хорошим условиям, тут и раздевалки, и бассейн, и игровой зал хороший. Гажанты Русланыл 14 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы. Спорты ацы хуызӕй хӕрзчысылӕй архайын райдыдта. Ссис Уӕрӕсейы ерысты дзюдойы ӕвзист призер. Ӕвзонг чызг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм фыццӕгты йе мгӕрттӕ тынг ӕнӕрвӕссонӕй кастысты. Фӕлӕ иу чызг уӕддӕр спортивон уӕлӕдарӕсимӕ хордзен йе уӕхскыл баппӕрста ӕмӕ цыд спортивон залмӕ. Ныр ын йӕ цард ӕнӕ спортӕй ад дӕр нӕ кӕны. Мы когда были маленькими, Гыццылтӕ ма куы уыдыстӕм, уӕд нӕ тренер залмӕ ӕрбакодта, сабыргай цыдӕртӕ архайын райдыдтам. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, иуӕй-иу хатт мын зӕгъынц, ма цу, цӕмӕ дӕ хъӕуы, фӕлӕ мах уӕддӕр ӕрбацӕуӕм. Фӕнды мӕ, сахуыр дӕн. Ног спортивон комплекс канд сывӕллӕтты зӕрдӕты цины стъӕлфӕнтӕ нӕ гуырын кӕны. Сӕ кӕстӕрты ӕнтыстдзинӕдтӕй ныййарджытӕ дӕр сӕрыстыр сты. Се ппӕт дӕр уӕлдай тынгдӕр бацин кодтой комплексы ленкгӕнӕн бассейн кӕй фӕзынд, ууыл. Мӕздӕджы районы иунӕг у. Цӕуынц эстетикон гимнастикӕмӕ, хистӕрыл цӕуы 12 азы, кӕстӕрыл та дыс. Ам сын дзӕвгар хуыздӕр у, хъармдӕр, уӕдӕ хӕдзармӕ дӕр хӕстӕг. Ацы спортивон комплекс фидарӕй схонӕн ис районы фидауц. Сарӕзтой йӕ Стъараполы спортивон комплекстӕй иуы хуызӕн. Алы бон дӕр дзы суазӕг кӕнынц 500 адӕймаджы. Сывӕллӕтты бон у боксы, аэробикӕйы ӕмӕ ӕндӕр секцитӕм цӕуын, кӕнӕ та хъазӕн фӕзты хиирхӕфсын. Мӕздӕджы районы фӕсивӕдӕн та уарзондӕр сты мини-футбол, волейбол, баскетбол. Сӕйраг та уый у, ӕмӕ ног уавӕрты ног уӕлахиздзауты хъомыл кӕнын дӕр дзӕвгар ӕнцондӕр у. Фӕлӕ кӕддӕриддӕр ахӕм уавӕрты нӕ уыдысты. Ацы комплекс байгом кодтой 2016 азы, фӕлӕ скуыста афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы фӕстӕ. Уый бынӕттон цӕрджыты тынг тыхсын кодта. Во время открытия Куы йӕ гом кодтой, уӕд нӕм хъӕбысхӕстӕн сӕрмагонд гауыз нӕ уыд, гимнастикӕйӕн дӕр афтӕ. Арӕх аразджытимӕ кӕрӕдзи не мбӕрстам. Арӕзтады цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ иуцасдӕр нӕ куыста, фӕлӕ ныр уыцы хъуыддӕгтӕ аиуварс кодтам. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ 90 адӕймагӕй фылдӕр сты. Се рдӕг Мӕздӕджы ӕрбынӕттон сты. Ног спортивон комплекс уыд се стырдӕр бӕллиц, ныр сӕххӕст. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.